Aro ripengrang rimchaksoa, ia gitalgipa angni channel-ona Tin Pati Pro, ia apps-rangko na·simangna gital gital update-rangko ra·bataijok, inde na·simangna video daka apsan dake na·simangna kal·anirangko anga ra·bataijok. Inde mona sakantiko request ka·atenga, saoba gitalgiparang subscribe ka·na aro like ka·na gualpanabemo. Aro bell icon-koba sikdepchila donangpachina sakantikon mol·molsoenga. Deba angni gital gital update ka·arangko niksona man·a gitamo. Aro mini joljol mai kal·anirangko niatnamo. Ia bangna noiko kal·atna nanggen, jumisi kal·atmo. Indake simple ong·a, kal·anirang dakode actually na·song dakode kal·e rona man·gen mo. Indake sokbaia, aramse sokbaia. Inde unikon ike kal·atagenok, dal·batgipako mo. Kal·atagenok. Na·songba kal·na gita, na·songba na·simangna video description-o on·atjok. Kal·na sikode na·songba kal·bomo. Aramse na·simang ia game-kode changaigen. Aro changjoani jingjeng na·simang gimikan changtelaigenmo. Na·simang sikaosode ong·chakaigen. Aro na·simangna bonus 50-de na·simangna free on·atengamo. Sokja basakode sokna nangode sokaia, indiba na·simang an·tangtangna simsak kal·bo aro bengrangniko oke oke kal·nabemo. Iasan na·simangna aganatenga. Aro na·simangna kal·nabe, dirangde. Bonus-chisa kal·aibo na·simangmo. Ado ajok, ado ategnok. Finish ka·atebo nike aramsemo. Oiha, mai simple, simple ong·a bidimo kal·na. Daklan simple ong·a, na·simangba an·tangtangna gita kal·na man·gen cholongko. Sesa man·a ua. Indegimina ripengrang na·simangna anga kal·ani nirikko mesokatgen. Indakpile kal·ani bang·amo. Indakpile kal·anirang bang·a. Aro na·simang kal·na sikode Tin Pati donga, Chokka, Three Pati, Ganesh, Crash, Crash, AK-47, Tia, Rummy, da bang·a sarirang dakpile kal·anirang bang·amo. Indegimina sakantina na·simangko anga mol·molpaenga. Indegimina na·simang withdraw ka·na skangode, iano iangbo withdraw, ia withdraw angade ka·gimin dongamo. Indegimina na·song reward salanti reward gongsa gonggni man·genmo. 7 days card ong·ode na·simang rom times-ko man·genmo, gitchasa man·gen. Indegimina sakantikon chakchike nisoanina sakantikon mol·molamo. Indegimina na·simang video-ko bon·e nimingsa na·simang ka·bomo. Indegimina na·simang video-ko bon·e nibo, dakjode na·simang video kal·arangkomo. Indegimina sakantikon chakchike nisoanina mitela pilakkon salnam.